ค่ะครับเดี๋ยวเราไปที่สาขาต่อไปกันดีกว่าครับต่อไปเมื่อกี้เราพูดถึงสาขาทันตกรรมสำหรับเด็กไปแล้วนะครับต่อไปก็ต้องเป็นผู้สูงอายุเลยดีกว่าคอนทราสต์ไปเลยคค่ะอนทราสต์ไปเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศของเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสาขานี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์ในส่วนนี้ของประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมากขึ้นซึ่งเป็นอีกสาขาหนึ่งที่เป็นสาขาในเชิงของหลายภาควิชาสหสาขาวิชาเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันเพื่อดูแลผู้ป่วยนั่นเองนะครับใช่ค่ะบางคนอาจจะยังไม่รู้จักสาขานี้นะคะเป็นสาขาพิเศษจริงๆตั้งมาไม่ได้นานมากสำหรับของที่จุฬาเราที่เปิดมาสำหรับทันตกรรมผู้สูงอายุแล้วก็การดูแลผู้ป่วยพิเศษนะคะนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหลักสูตรเนี้ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยครับค่ะ The Geriatric and Special Patients Care Program has been established at the Faculty of Dentistry, Chulalongkorn University since 2016. This international program provides a special training for Thai and international dentists who have interests in oral problems of elderly and special needs patients. The location of our program is at the Somdet Ya building in the center of Bangkok, where patient convenience was a priority in the design and layout of our geriatric clinic. We take care of the oral health for healthy elderly whose lifestyle remains active, as well as those with more complex problems and need special attention. The Master of Science program in Geriatric Dentistry and Special Patients Care is filled with highly experienced, multidisciplinary faculties and staff. Geriatric dentists should have special training because standard dental procedures become more difficult in elderly with special needs. Those include patients with physical, medical, or cognitive conditions that require special consideration when receiving dental treatment. For example, people with autism, Alzheimer's disease, Down syndrome, and other disabilities. Oral health care for a special needs patient takes compassion and understanding. We train our graduates to focus on meeting the needs and working with the limitations of these patients. In our Geriatric Dentistry department at the Faculty of Dentistry, Chulalongkorn University, we provide the dental services for the elderly having over 70 years of age, especially the one who has a special need or having a caregiver to provide the oral health care for them. Many individuals with disabilities are living longer due to advances in medical treatment. Many of them are at risk of oral disease and compromised quality of life, emphasizing the need for dental treatment. Our oral health care teams embrace an interdisciplinary and interprofessional approach for patient-centered care. However, patients with special needs frequently experience barriers to dental care, especially their low socioeconomic status. In many cases, caregivers play a very important role. Educating the caretakers for assisting or enabling elderly to maintain oral hygiene at home is essential. แม่ดีใจค่ะที่ได้มารักษาพาลูกมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วก็คุณแม่ก็ภูมิใจมากที่คุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลได้ดูแลลูกด้วยดีตลอดมาเป็นระยะเวลานี่ก็ประมาณเกือบ10 ปีแล้วคุณแม่ก็พยายามที่จะพาลูกมาเพื่อจะได้ลูกมีสุขภาพฟันดี Oral health denotes not only the absence of disease, but general well-being. So the person can perform masticatory function like eating and swallowing well, and can contribute to aesthetics and social well-being. In the case of patients with dementia, they have complex medical and oral problems because of the decline of health in body systems, but they may not cooperate with dental procedures.
dental treatment under general anesthesia is reserved for patients whose behavior cannot be managed by non-pharmacological methods such as positive reinforcement, voice control, distraction, or pharmacological techniques such as nitrous oxide sedation or oral sedation. Dental treatment under general anesthesia in selected cases is a safe and effective way of providing dental care for non-compliant patients. The program offers a blended learning environment to give students more flexibility than a traditional classroom. Therefore, we provide both on-site and distance learning for students who may not always be physically present at the school. Instead, students can learn from their location and consult patient cases with teachers via Zoom meeting. Using an up-to-date evidence-based practice, students work and learn with an interprofessional team including doctors, nurses, pharmacists, and other healthcare practitioners in the work-based learning system. Through the variety of learning activities, students learn by tailoring their course to their own capabilities. The program supports all types of basic sciences and clinical research. Graduates are trained to gather information about research topics, review that information, and analyze and interpret the details in a way to support a solution. Our program stimulates the ideas for new knowledge and innovation to improve the elderly's health and quality of life. We are here to help students gain confidence, knowledge, and skill to treat elderly patients and special needs patients. Therefore, patient-centered care is emphasized throughout the program. We offer the blended learning design with online and on-site courses for students who want flexibility to work and learn at the same time. Geriatric dentists from our program can use effective communication with patients, caregivers, and also their families, and also working effectively with doctors, nurses, and other healthcare professions in the interprofessional team. There is so much to learn. Please come join us at the Geriatric Dentistry and Special Care Program, Chulalongkorn University. ก็ถือเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจเนาะอาจารย์ ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นหลักสูตรใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าทางคณะของเราเนี่ยก็มีการเปิดหลักสูตรในลักษณะนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ใช่ค่ะแล้วจริงๆเปิดเป็น international program แต่ว่าเราก็รับทางนิสิตไทยแล้วก็นิสิตต่างชาติจะเห็นได้ว่าอลัมนายของทางผู้สูงอายุเนี่ยค่ะทางของหลักสูตรเนี่ยมีทั้งนิสิตไทยแล้วก็นิสิตต่างชาติใช่ค่ะดีมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีด้วยเนาะที่มีอาจารย์ค่ะมีอาจารย์ประจำภาควิชาประจำหน่วยงานของผู้สูงอายุมาอยู่กับเรานั่นเองนะครับที่จะได้มาให้ละเอียดเพิ่มเติมครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ชลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะอาจารย์ครับพอดีว่าอยากให้อาจารย์รบกวนแนะนำหลักสูตรเกี่ยวกับของธนการผู้สูงอายุนิดนึงแล้วก็ชวนนิสิตทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติมาเรียนหลักสูตรธนการผู้สูงอายุนิดนึงครับอาจารย์ค่ะก็ในโอกาสที่ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำให้ความสนใจเกี่ยวกับทันตกรรมผู้สูงอายุให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าโอกาสหน้าเราน่าจะได้เจอคนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุจำนวนมากอะค่ะหากว่าที่หลักสูตรเนี่ยจะมีหลักสูตรที่เป็นป.โท2 ปีนะคะซึ่งเป็น international ด้วยถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเรียน2 ปีมันนานไปนะคะไม่แน่ใจว่าจะเรียนอะไรจะสนใจไหมเราก็ยังมีหลักสูตรระยะสั้นนะคะแค่4 สัปดาห์ให้มาทดลองเรียนกันแล้วก็จะได้เรียนรู้ด้วยว่าในทันตกรรมผู้สูงอายุเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างแล้วก็ยังมีประโยชน์อีกว่าความรู้ที่เราได้จากหลักสูตรระยะสั้นนะคะเราไปประกอบกันใช้ในชีวิตประจำวันที่เราดูแลคนไข้ผู้ป่วยสูงอายุผู้ป่วยที่มีโรคทางระบบต่างๆค่ะก็น่าสนใจมากเลยค่ะเชิญชวนให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะได้ครับขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับค่ะขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะก็เป็นหลักสูตรที่น่าสนใจอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆแล้วก็ในยุคของเทรนด์ปัจจุบันด้วยนะคะใช่แล้วครับสำหรับประเทศไทยเลยนะครับ